Iftah qulubana Futuhal arifina. Ibtida'an marudadillahi wa rahmatihi al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kita baca Adabul Alim aja ya. Ini silon. Adabul Alim Ustaz. La hawla wala quwwata illa billah sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lahum al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. La khususan khasa ila ruhi sahih kitab Adam. Khabar syamari dia Syekh Asy'ari. Walidayhi wa usulihi. Jami'i ibadi. Masyayikhina wa syayikhina. Abaina ummahati wa jaddi. Wa li rasulillah. Wa li taqlidana li barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Faqala ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rashada. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma akhrijna min dhulumatil wahm wa akrimna bi nuril fahm waftah 'alaina bi ma'rifatil 'ilm wa hassin akhlaqana bil hilm waj'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Faqala al-musannif Hadz Syekh Haji Hasyim Asy'ari rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Al-babus sadis, utawi bab kaping 6 iku fi adabil alimi, ing dalem pira-pira adabe wong alim ya. Wong alim di sini ya, berarti seorang yang telah mengaji, seorang guru, seorang kiai, seorang ustaz. Fi durusihi,
adabe fi durusihi ing dalem pira-pira pelajarane al-alim. Idza azzama nalikane wis nejo sapa al-alim wong alim an yahdura ing yen to arep hadir sapa alim majelis darsihi ing majelis ya, pelajaran alim ya. Ketika mau mengajar, mau menghadiri majelis-majelis yang di situ seorang alim diminta sebagai narasumber ya tatahharu monggo amrih sesuci ya sapa alim minal hadasi sang hadas wal khobasi lan najis lan kotoran wa yatanadzafu lan arep bersih-bersih ya sapa alim wa yatatayyabu lan arep ya, wangi-wangian sapa alim wa yalbasu lan arep nganggo pakaian sapa alim ahsana siyabihi ing sebagus-baguse pakaiane alim Allah yaqati kang pantes ya baina ahli zamanihi ing dalam tengah-tengahe ahline zamane alim qasidan hale wong kang nejo bidzalika kullihi bidzalika kan kunun sesuatu kulih samaya dalika ta'dhimal ilmi ing ngagungake ilmu ya. wa tabjil syari'ati lan memuliakan ya syariat wa yanwi lan niat sapa alim bi ta'limihi kelawan mulangi alim at-taqarruba ing kepareng ilallahi ta'ala maring Allah subhanahu wa ta'ala wa nasral ilmi lan nyarake ilmu asyarifi kang mulya wa ihya dinil islam lan murid-murid agama Islam. Nah, ini Mbah Kiai Haji Hasyim Asy'ari itu kita pahami sebentar ya. Beliau sangat memberi anjuran kepada seorang guru, seorang kiai, ustadz ya, ketika mau menghadiri majelis pelajarannya harus suci dari hadas dan dari najis. Meskipun ini bukan sholat, itu bukan sesuatu yang wajib, tapi ini merupakan suatu anjuran beliau ya. Jadi butuh suci dari hadas dan dari najis. Jadi ini bagian dari apa itu menjaga ya. Menjaga untuk selalu kita ini ya punya wudu berarti. Jadi akhlaknya seorang guru kan ya, sehingga apa yang mau disampaikan ketika mengajar ya itu selalu dalam kondisi suci hatinya ya suci apa itu lahirnya. Kemudian membersihkan diri kita ya, nanti kalau mau mengajar ya wudu atus di sini. Jangan sampai kita mengajar tapi apa itu kita sangat kotor sekali ya. Pakai wangi-wangian ya. Sebagaimana kita kalau mau ke masjid ya, mau Jumatan pakai wangi-wangian dan memakai pakaian yang paling bagus ya. Bahkan yang paling bagus, paling pantas ya
pada masanya itu, sesuai dengan zamannya ya. Atau sesuai dengan keadaan yang ada di majelis itu kan. Ini salah satu penekanan beliau. Sebelum mengajar harus rapi dulu, rapi dirinya, rapi jiwanya kan. Ini persiapannya saya kira kadang-kadang jarang diperhatikan oleh para ustadz, para kiai. Nah, semua itu dikerjakan ya qasidan bidzalika kullihi ta'dhimal ilmi wa tabjil syariah ya. Karena yaitu mengagungkan ilmu, karena ilmu ini harus dimuliakan, terutama ini kaitannya dengan ilmu agama, seorang yang mengajarkan ilmu agama. Jadi kita ini membawa sesuatu materi yang itu materi itu harus dimuliakan, sebagaimana Nabi Muhammad SAW ketika beliau menerima ilmu itu ya, Al-Quran ya, dari Allah melalui malaikat Jibril. Jadi posisi kita menyampaikan itu meneruskan ilmu yang disampaikan oleh baginda Nabi Muhammad SAW, sehingga harus juga yang rapi, yang sopan. Zaman sekarang kadang-kadang orang mengajar gitu seenaknya Jawa ya, tidak diperhatikan masalah ini. Ya, ini bagian dari ta'limul ilmi. Kemudian niat mengajarkan ilmu itu pertama taqarrub ilallah ta'ala, untuk mendekatkan diri kepada Allah. Jadi tidak karena apa-apa, tidak karena kita itu zaman sekarang ini orang kadang-kadang mengajar ya, tujuannya sekedar menjalankan tugas SK dan sebagainya. Nah, ini beliau bahas ya at-taqarrub ila Allah Ta'ala. Kita bersama-sama, jangankan murid, santri atau mahasiswa yang belajar, yang mengaji, termasuk ya ustadznya, gurunya, kiainya, ketika mengajar itu tujuannya at-taqarrub ila Allah, ingin mendekatkan diri kepada Allah. Wa nashrul ilmi syarif, dan menyebarkan ilmu yang mulia, yaitu ilmu dari Allah Subhanahu wa taala, ilmu agama Islam. Wa ahya'i dinil Islam, menghidupkan agama Islam. Yang ketiga, wa tabligha ahkamillahi ta'ala, lan menyampaikan memekaake beberapa hukum Allah Ta'ala, alladzi u'tumina, kang den percayaake sapa alim alaiha ing atase ahkamullah Ta'ala. Wa umira lan den perintah sapa alim bayanaha ing nerangake ahkamullah Ta'ala. Jadi disampaikan. Jadi antara isi Al-Quran ataupun ajaran Islam itu adalah hukum-hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala. Disampaikan yang mana yang halal, mana yang haram, mana yang makruh dan sebagainya, disampaikan. Seperti saat ini zaman corona ya, yang memang hukumnya Allah dalam kondisi darurat itu bagaimana, yaitu tentu seorang yang alim harus menyampaikan ilmunya itu. Wal isdiyada, lan amrih nambahi minal ilmi saking ilmu, bi idharis sawabi,
kelawan menampakkan perkara sing bener. Warruju'i lan bali ilal haq maring perkara sing hak sing bener. Menambah ilmu ini untuk menampakkan hal-hal yang benar itu seperti apa. Arruju' ilal haq, kembali kepada jalan yang benar, jalannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi masalah itu sering terjadi praktek-praktek yang kadang-kadang tidak sesuai dengan yang digariskan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Seorang alim datang harus untuk meluruskan itu. Jangan malah menambah ruwet ya. Jadi malah memberikan solusi. Wal ijtima'alan ing kumpul ya pertemuan ala dzikrillahi ta'ala ing atase zikir bareng Allah Ta'ala. Di dalam majelis ilmu itu mesti ada majelis sebagai upaya zikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wassalamu ala ikhwanihi al-muslimin, lan ulu salam ala ikhwanihi ing atase sedulur-sedulur alim al-muslimina yang Islam. Wa tu'alan ing du'ake salafis sholihin maring para ulama salaf ya, kang padha saleh-saleh kabeh. Ini tujuan kita menghadiri majelis ilmu. Nanti kita ketemu dengan teman-teman ya, sesama umat Islam, menebarkan salam dan juga mendoakan pada salafun saleh. Wa idza akhraja lana likanya usmatu sapa alimin baitihi saking omai alim ya sudah berangkat da'a mongko dungo sapa alim bidu'ail waridi bidu'ai kelawan doa al waridi kang mustaka apa doaane nabi saking kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berdoa wa wala doa iku Allahumma inni a'udzubika an adilla au udalla au azilla au uzalla au ablima au udlama. Allahumma Gusti Allah inni satune kula a'udzu nyuwun perlindungan sapa kula bika kelawan panjenengan an adilla ing yen to kesasar sapa kula au udalla utawa den sasarake sapa kula. Ya Allah. Perjalanan itu kadang-kadang kan macam-macam. Ono sing kita tersesat atau disesatkan orang. Au azilla utawa kepleset sapa kula au uzalla utawa den plesetake. Enggak tahu di jalan kita. Dan kita tergelincir atau digelincirkan. Au aglima utawa nganiaya sapa kula au udlan utawa den aniya sapa kula. Au ajhala utawa bodho sapa kula. Au ujhar utawa den bodhoni sapa kula ali ngatas ingsun. Azza maha luhur apa jaruka keselamatan panjenengan wa jallalan maha agung apa sanauka pengalembono pujian panjenengan. Wala ilaha lan ora ana pangeran kang wajib sinembah iku mujud ghairuka saliyane panjenengan. Ini doa sebenarnya tidak hanya ketika kita mau mengaji, pokoknya kita ke rumah ini dianjurkan. Mari kita baca
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzubika an adilla au udalla au azilla au uzalla au adlima au udlama au ajhala au yujhala alayya azza jaruka wa jalla sana'uka wa la ilaha ghairuk. Ini doa ketika keluar dari rumah. Tsumma yaqulu, nuli ucap sapa alim, terus baca doa. Bismillahi amantu billah i'tasamtu billah wa tawakkaltu 'ala Allah wa la haula wa la quwwata illa billah. Allahumma tsabbit janani wa adhiril haqqo ala lisani. Bismillahi kelawan nyebut asmani Allah amantu wus iman sapa kula. Amantu wus iman sapa ingsun sapa kula billahi kelawan Allah taala. I'tasamtu cekelan ya gondelan sapa ingsun billahi kelawan Allah taala. Wa tawakkaltu lan pasrah sapa ingsun Allah ya aksa ing atase Allah taala. Wala haula lan ora ana daya kekuatan nolak duraka ya. Wala kekuatan lan ora kekuatan ibadah illa billah kecuali kelawan izine pertolongan Allah taala. Allahumma duh Gusti Allah sabit mugi nguwataken panjenengan danani ing ambaniku ati kula ya ingsun ati lan mugi wa ati lan mugi murakan panjenengan al haqqo ing perkawis sing leres ala lisani ing ate ing atase lisan ingsun. Wa yudimu lan nglanggengaken lan arep nglanggengaken sapa alim zikrullah ing zikir marang Allah taala ila an yasila marang yen temu ka sapa alim majlis ing panggonan tempat apa itu pelajaran to mulang. Jadi selama perjalanan dari rumah sampai sekolah, sampai madrasah, sampai pondok mungkin, atau sampai apa majelis pengajian ya, terus kita selalu zikr, mungkin baca zikir apa itu Allah ya, la ilaha illallah, subhanallah. Ya, selama perjalanan itu untuk zikrullah. Ini adabnya. Tentu sebenarnya tidak hanya kita apa itu mau mengajar ya, apapun sebenarnya ya kita ini ya kita mau melaksanakan kebaikan gitu, mau ke masjid ya juga sama ya, kita mau misalnya kalau bekerja ya juga sama. Selalu kita di dalam perjalanan itu tidak lepas zikrullah ya. Nah khususnya lagi ini seorang guru, seorang ustadz, seorang kiai. Fa'idha wa salamu qannalikan ya mus tumeka sapa alim ilaihi maring majlis tajwid. Sudah sampai pada tujuan yang dituju di sekolahnya, di pondoknya, di madrasah atau di tempat majlis ilmu. Yusallimu mongko uluk salam sapa alim alal hadirin ing atase wong-wong sekolah hadir. Diawali kita uluk salam. Kalau di kelas dengan para santri, para murid ya. Kalau di majelis ya pada orang-orang yang hadir. Wa yajlisulan arep lungguh sapa alim mustaqbilal kiblati khaling ngadeg
kiblat kalau bisa. In amkana lamun mungkin sopo alim. Kalau ada tempat yang menghadap ke kiblat, kita menghadap kiblat. Biwaqarin kelawan penuh kewibawaan. Ora kucikan. Wasakinatin lan tenang. Wa tawadhu'in lan kelawan sikap tawadhu. Wa khusyu'in lan khusyuk. Mutarabbi'an khali silo ya, duduk silo. Awairu dalika utawa saliyane mutarabbi. Minal jalsatil hasanat saking biro-biro lungguh kang bagus. Jadi duduknya yang sopan gitu ya. Kalau duduk nanti bersila. Kadang-kadang kalau ada kan mau lungguh sikile selonjoran, nah itu saya kira kurang sopan. Atau mungkin apa kalau orang di daerah itu ada pantangan misalnya apa, duduk dengan ongkang-ongkang misalnya, nah, itu kalau itu tidak pantas ya, tidak sopan, jangan dikerjakan. Karena seorang ustadz, seorang guru ini adalah akan menjadi contoh ya. Coba bilang Pak, digugulan ditiru. Nanti kalau kita para ustadz, para guru ini tidak memberi contoh, ya nanti ya akan menjadi ya para murid maupun para masyarakat ya akan menirunya. Wal apa ini? Wal yasin ya. Ya benar ya. Lan becik nafsu ya. Menjaga sopo alim badanahu ing awake alim an zahfi saking desek-desekan an makanihi saking panggonan alim. Tempatnya suk-sukan itu, desak-desakan, bisa nggak usah ikut-ikutan. Wa yadaihi lan ing tangan loro ni alim. Wa yadaihi lan ing tangan loro ni alim. Anil abasi saking dolanan. Nah, tangan itu util, itu jangan. Dolanan memainkan sesuatu. Sekarang ini dolanan HP termasuk dolanan apa lagi? Itu kalau memang itu mengganggu ya. Wat tasbih lan ngapurancang ya. Wat tasbih ya. Wat tasbih lan ngapurancang. Wa ainaihi lan ing mripat loro ni alim. An tafriqin nadhri saking misahake peningali min ghairi hajatin saking tanpa hajat, min ghairi hajatin saking tanpa hajat. Jadi kita toleh-toleh untuk melihat tapi itu tidak ada tujuan, hanya apa itu matanya ya, melihat sesuatu yang tidak ada manfaat.
Wal yuba'id lan becik ngedoi sapa alim anil mizahi saking guyonan. Seorang ustaz, seorang guru ya, mengucapkan terus apa itu mungkin orang-orang ini juga kurang bagus berbahasa. Kalau kita kucipkan guyonan pada tempatnya. Wa kasratil dhahaki lan akeh-akeh guyon. Apa itu? Guyu ya. Wa kasratil dhahaki lan ngakeh-akeh guyu. Ya, kalau tersenyum boleh, tapi kalau kakean guyon juga kurang bagus. Fa innahu maqsatuhuni ya, memperbanyak guyonan kucikan ya. Iku yuqalilu ngidikake apa kasatu duhat ataupun al-zamau al-haibata ing kewibawaan. Jadi kurang wibawa. Wa yasqatulan isa gugurake apa dalika. Al-hasmata ing apa kehormatan. Jadi ora kehormatan. Jadi butuh empat papat. Wala yadrusulan ora arep mulang sapa alim waqta ju'in ing dalam waktu ngelih. Ya, lapar ya. Kalau kita paksakan ya, ngaji ya akhirnya tidak konsentrasi. Kalau waktunya makan ya makan dulu. Wa adshin syadidaini. Wa adshin lan ngelak syadidaini kang banget karo. Kecuali pas puasa ya butuh poso. Jadi kalau tidak puasa gitu, waktunya makan siang ya makan dulu. Jangan sampai dipeloter gitu. Ngaji ya, belajar tapi lagi dalam kondisi ngelih. Au hammin utawa susah. Itu utama apa itu seorang gurunya ya. Kalau lagi susah ya, kita ngajar tapi berpengaruh ya. Au ghadabin utawa lagi emosi lagi muring-muring. Awin asir utawa lagi ngantuk. Au fi halin utawa ing dalam sindikah au fi hali bardin ya utawa ing dalam tingkah adem ya dingin muklimin kang nglarakake au harrin utawa panas au harrin utawa panas ya musijin ya musijin kang ngersahake ya. Terlalu dingin atau terlalu panas. Nah, mungkin karena hujan gitu, kehujanan misalnya, kedinginan. Kalau lagi dingin-dingin ya kita paksakan suatu majelis ya ta'lim ya kurang pas. Begitu kalau terlalu panas sekali. Jadi harus adanya apa? Situasinya harus dilihat kondusif apa tidak ya. Ini penting pesan bahasa ya. Kita harus disesuaikan. Jadi tempat ya, kemudian keadaannya seperti apa harus diukur ya. Jadi seperti zaman sekarang ini kalau zaman corona ya memang
tidak bisa banyak kumpul bareng-bareng, nggak boleh, ini malah bahaya kan, makanya dengan cara-cara yang lain, dengan online dan sebagainya. Jadi harus menyesuaikan biar semuanya nyaman ya. Tapi intinya bagaimana tetap ada ta'lim, ada pengajian. Wa yajlisulan arab lungguh sapa alim barizan halingedek li jami'il hadirin maring sekabehane wong-wong kang padha hadir. Jadi kalau bisa posisinya itu bisa itu dilihat oleh orang yang hadir. Wal yuwakkir lan becik ngegungake sapa alim afadilahum ing pira-pira utamane hadirin bil ilmi kelawan ilmu awis sinni utawa usia awis sholat utawa kebagusan awis syaraf utawa kemuliaan. Ya, misalnya kan harus ada yang pertama itu misalnya yang terhormat, yang mulia kan, para alim ulama semuanya disebutkan, para guru, para pejabat. Jadi memang ini itu adab ya. Jangan sampai kita ngaji atau di hadapan orang-orang yang mulia kita tidak memuliakan. Ini bahasa luar biasa ya. Jadi harus dimuliakan yang hadir ya. Ini termasuk bagian adab ya. Jadi kalau orang muliakan berarti tidak memakai adab di dalam ta'lim ya. Meskipun ya jangan nanti disebutkan semuanya akhirnya nggak rampung-rampung ya, pokoknya yang memungkinkan. Wa yarfa'ulan arab ngangkat sapa alimhum ing hadirin, ngangkat ala hasabi taqdimihim ing atase milang-milang dinginake hadirin fil imamati ing dalem dadi imam, fil imamati ing dalem dadi imam sholat. Nah, termasuk ini adab, meskipun tahulah kita itu mungkin wong sing ya dipandang alim, tapi tetap ketika kita hadir dalam satu tempat yang di situ banyak orang-orang hadir yang lain juga alim, kita sebaiknya yaitu meminta ya para yang mulia-mulia itu untuk menjadi imam sholat. Nah, jangan malah kita yang ambisi nyosing paling pintar gitu imam. Ini contoh hal yang sepele kan, tapi ini penting kan. Sekarang kadang rebutan jadi imam, imam melanggar masjid. Wa yatalattafu lan arep ngalusake sapa alim, wa yatalattafu lan arep ngalusake melembutkan sapa alim. Bisaqin ya. Ya. Bil baqin ya, Pak ya. Bil baqin kelawan sisa-sisane hadirin. Ya. Yang tersisa dari hadirin wa yukrimuhum lan mulyaake sabu alim hum ing al hadirin bi husnil kalami kelawan bagusi guneman wa talaqatil wajhi lan ajar prauban, dengan ramah ya, bicara yang bagus ya. Jadi semua pokoknya tidak hanya yang mulia, semuanya dimuliakan ya. Wa husni mazidil ihtiram lan bagusnya nambahi penghormatan. Jadi intinya semua yang hadir dalam majlis itu dimuliakan semuanya. Ini termasuk adab yang luar biasa. Ini posisi ketika pengajian, menghadiri pengajian.
Wa yakumulan arab jumeneng sapa alim li akabiri ahli Islam, li akabiri ahli Islam maring pira-pira ya, gedene ya wong Islam ala sabilil ikram ing atase dalan memuliakan. Para pembesar-besarnya dimuliakan. Kalau hadir di situ, tahulah kalau sekarang ada pimpinan ormas gitu, ada pimpinan tokoh-tokoh agama dimuliakan. Wa yaltafitulan arab noleh sapa alim ilal hadirin maring wong sing hadir iltifatan kelawan noleh qasadakan nejo sapa alim bihasabil hajah kelawan ngitung sujine hajat. Kalau kita perlu menoleh ya seperlunya. Wa yakhussu lan arab mususake sapa alim man ing wong yukallimu kang guneman sapa man hu ing alim ayas alu utawa takon sapa man hu ing alim bimazidil iltifat kelawan nambahin noleh ilahi maring man. Kalau ada orang menyapa ya, orang bertanya harus diprioritaskan dia ketika dalam satu majlis. Wa iqbalin alaihi wa iqbalin lan ngadep alaihi ngatasin man. Jadi kalau ada orang bertanya menyapa itu harus dilihat. Jangan tidak diperhatikan. Wa in kana senajan ta ana sapa man ana iku sahiran bocah cilik au wadian atau wong sing asor. Jadi itu bukan orang terhormat, enggak apa-apa. Fa inna tarka dzalika monggo setuhune ninggal mengkono-mengkono itu. Memperhatikan orang yang bertanya, orang yang menyapa iku min af'alil mutakabbirina. Iku min af'alil mutakabbirin setengah saking pira-pira perbuatane wong-wong sing sombong. Termasuk wong-wong sing sombong. Jadi akhlak di dalam majlis. Wa yuqaddimu lan arab dinginake sapa alim ala syuru'i ngatasi tandang fit tadrisi ing dalem mulang qira'at syai'in ing maca suci min kitabillahi ta'ala saking Al-Qur'an dawi kitab Allah Subhanahu wa taala tabarrukan krana ngalap barokah wa tayammunan lan tegese ngalap barokah. Ngaji ku pertama coba hasil ya jenenge pengajian kudu ono dasar saka Al-Qur'an. Aja ngalor ngidul tapi ora ono dalil Al-Qur'an. Jadi disebut apalagi khutbah kan termasuk rukun khutbah ya kudu membaca ayat Al-Qur'an. Artinya sama. Jadi ada ngaji gitu. Ono satu ayat sing dijelaskan. Wa yad'ulan donga sapa alim akibal qiraah. Ngiring-ngiringi maca inafsihi maring awak dhewe alim. Atau ngajak jadinya, ya ngajak. Walil hadirin lan mari wong sing hadir walisairil muslimin lan tetu sekabehane wong Islam
waliwaki fi makani lan kudu wong sing sing kandhet ya marang panggonane alim. In kana lamun ono sebong iku fi madrasatin ing dalem suci madrasah mau kufatin kang den wakafake. Wong sing wakaf ya. Wali wakif fi makani lan kudu wong sing wakaf panggonane. Misalnya masjid, ono madrasah sing ahli wakaf itu juga diajak, itu akan. Ingkar ono sapa wakif ya. Fi madrasatin dalam suci madrasah mau kufatin kang den wakafake. Au nahwa sepadane madrasah. Jazaan karena memberikan balasan bi husni fi'lihi maring bagusi perbuatane wakif. Wa tahsilan lan ngasilake li qasdihi maring sejane wakif. Jadi kita di sini yang mengajak mendoakan itu dengan wasilah pengajian itu bagi orang yang hadir ya, umat Islam termasuk yang wakaf terhadap tempat yang dijadikan pondok, dijadikan masjid, madrasah semua ya kan, apalagi teman-teman kan banyak wakaf ya. Summa yasta'idu billah, summa yasta'idu nuli nyuwun perlindungan sapa alim billahi ta'ala minasyaitonir rajim, saking syaitan sing terkutuk. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa yusamilan nyebut sapa alim Allah Ta'ala. Baca bismillahirrahmanirrahim. Wa yahmadulan muji sapa alim Allah alhamdulillahil alamin. Wa yusallilan matur salat sapa alim ala nabi ing ngatasi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sudah selawat ya. Mukadimah kan. Wa ala alihi lan ngatasi keluarga Nabi sallallahu alaihi lan sahabat Kanjeng Nabi. Wa yataraddolan nyuwun keridoan sapa alim an a'immatil muslimin saking para pemimpin, para imam wong Islam. An a'immatil muslimin saking beberapa pemimpin orang Islam. Wa in ta'addadat ya. Dan lamun berbilang ya apa ad-durusu pelajaran. Qaddama maupun dinginake sapa alim al-ashraf ing wong kang sing mulya, fal asram nuli wong sing luwih mulya, wal ahamalan ing luwih penting, fal ahama nuli kang luwih penting. Misalnya kadang orang itu ya, banyak tempat yang harus didatangi, harus diurutkan yang mulia mana, yang penting mana. Kadang-kadang kita diprioritaskan. Fayuqad dimongkon dingin lagi sapa alim tafsir al-Qur'an ing tafsir Al-Qur'an. Tsummal hadis nul hadis. Summa usuluddin. Summa usuluddin nuli ya akidah, usuluddin ya. Akidah. Tafsir, hadis, akidah. Summa usul al-fiqh nuli usul fikih. Summa kutubal madahib nuli kitab-kitab madhab. Summa nahwu nuli nahwu. Jadi urutannya dalam hal al-aham fal-aham atau al-ashraf fal-ashraf. Tafsir, hadis, akidah, usul fikih, kitab-kitab madhab fikih. Baru nahwu, sorot dan sebagainya.
Wa yakhtimulan apa iku mungkasi sapa alim ad-darsa ing pelajaran bi kutubin kelawan beberapa kitab raqaiqa kang apa itu ya lembut ya raqaiq ya yufita supaya maidai sapa alim al hadirin ing wong sing hadir tadhirul batin ing apa tadhirul batin ing nyucikake batin wa yasil lan nyambung sapa alim fi darsihi ing dalam pelajaran alim ma ing perkara yang bagi kang pariko apa wasluhu nyambungi ma wa yakifulan mandek sapa alim fi mawadhi'il waqfi ing dalam beberapa panggonane mandek ya wa munqadhi'il kalam lan ing nggon pegote ucapan. Jadi kalau ngaji ya biasanya per bab atau subbab ya atau pas apa yang kira-kira bisa diputus, jangan memutus yang tidak tepat ya. Dan kalau bersambung ya diteruskan nantinya. Wala yadkurulan ora ada nutur sapa alim subhatan ing kesamaran ya fitini ing dalam agama fidarsin ing dalam sucining pelajaran wa yu'akhiru lan arep ngakhirake sapa alim al jawaba ing jawaban anha saking subha ila darsin akhar maring pelajaran kang liya. Karena sesuatu yang subhat yang kira itu ya remeng-remeng jangan dibahas. Jadi malah kacau. Bal yang guru balik nyebut sapa nutur sapa alim huma ing karone surat jawab jami'an oleh sekabehane jami'an oleh sekabehane au yada'huma atau ninggal sapa alim huma ing karone jami'an oleh sekabehane. Memang tidak penting enggak usah disampaikan. Lima perkara fi dalam fihi ing dalam nyebutake utawa jawab mau minal mafsadati saking kemafsadan. La siyama terutama ingkar lamun ono apa adar supelajaran. Apa adar supelajaran. Apa adar supelajaran majma'al khawas. Majma'al khawas ing kumulane wong sing khusus wal awam lan awam. Nah, sing hadir iku ono sing wong sing pinter ono sing bodoh iku kacau nanti. Kalau ada sesuatu masalah yang khilafiyah yang mungkin nanti kalau dijelaskan malah yang bodoh itu tidak paham. Harus empan-empan. Wala yutilan orang dawa-dawa sapa alim ad-darsa ing pelajaran. Tatwilan kelawan apa sing panjang ya. Mumillan tur apa bosenake. Wala yukassiran orang ringkes sapa alim taksiran ya kelawan ringkes taksir hal ringkes makhilan ya kang nacatake ya yojo kedawan yojo terlalu ringkes yang nanti malah dadane ora paham ya. Wa yura'ilan ngrekso sapa alim fi dzalika untuk pelajaran maslahatal hadirin ing kemaslahate wong sing hadir wal faidatan lan awah faidah fit tatwili ing dalam dadoake walai hasul orang membahas sapa alim fi maqamin ing dalam suwijining panggonan ing dalam suwijining maqam kedudukan ya awal takallam utawa amrih guneman sapa alim ala faidatin ing atase suwijining faidah illa fi maudhi'i dzalika kecuali ing dalem tempate ya mengkono-mengkono makom lan faidah. Fala yuqaddim moko orang dingin lagi sapa alim ha ing dzalika alaihi ngatasi apa mau makom utawa faidah mau walau akhiran orang akhir sapa alim hu ing dzalika anhu saking makom
illa limaslahatin kecuali krana suci kemaslahat. Taqtadi kang matrapi apa maslahat dalika ing mengkono-mengkono dalika ing mengkono-mengkono apa yuqaddimu au yuakhir. Jadi nek apa itu ya, namanya orang itu tidak semuanya makomnya sama. Ono sing makomnya si awam, ono sing wis apa khusus ya. Itu jangan dipukul rata. Nanti malah bahaya. Jadi sesuaikan. Mana yang dijulukan yang tidak ya, disesuaikan, harus tahu ya apa itu keadaan yang hadir ya. Di satu kelas yang semuanya wong sing alim-alim ya boleh kan, tapi nanti di situ campur aduk ya, wong alim wong sing biasa, ini berarti masih harus apa jangan dipaksakan. Jadi yang kita baca ini aja Muslim Hashim ya. Harus dilakukan kecil sekali, malu enggak? Ya. Mudah-mudahan nanti sampai ya Ramadan ini kita rampungkan ya kitab Al-Alim ini. Insyaallah ya. Sampai kita khatamkan selama Ramadan. Wala yarfa'u sawtahu ya raf'an zaidan alhamdulillah. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna